Абар хышықәса ҵуеит ас еиԥш иҟоу акциа Аԥсны атрансфер арныҟәцаҩцәа рхеилаки аилахәыра атакси арныҟәцаҩцәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи атурист фирмақәеи рхаҭарнакцәа имҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа раԥхьаӡа акәны иазырӡбеит иҭахази хабарда ибжьаӡызи рҭаацәа адгылара рырҭаразы. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы 180 ҭӡы ирҭааит. Акциа аиҿкааҩцәа ирҳәоит, досу ирылшо зегьы шыҟарҵо. Маҷк иадамхаргьы, анацәа ргәы рхаршҭра ҳалшар, ҳара ҳзы краҵанакуеит, рҳәон дара. Абри хышықәса, ԥшьышықәса раахыс абри абас ҳаҿуп, иҳалшо хәыҷы ала. Аӡәгьы иҟаҵа ҳәа ҳаимҳәаӡеит, аӡәгьы иҳадимҵаӡеит, иҳалшо хәыҷы ала, нас, капекқәак еизганы, Сара абра хыџьара-ԥшьыџьара снеит анацәа рҿы, абра Ҭхьына саан, Аӡҩыбжьа саан. Убра саннеи анацәа ирҳәаз сара ахаангьы исхашҭӡом, абри сгәы шикгылоу. Ҳашәгәалашәоит, абыржә ҳахьышәгәалашәаз Анцәа иџьшьоуп ҳәа, аибашьра ааилгеижьҭеи рацәак иргәаламшәац анацәакгьы ҳрықәшәеит. Убырҭ зегь рыхьӡала, зегь шәыхьӡала ҭоуп ҳәа расҳәоит, абарҭ аҷкәынцәа аџьабаа збаз абра игылоуп, ҳашьцәа иҵегь амҩа аҩны дыҟоуп. Иахьа нас ҭаацәа ныҟәызго, абра ԥара дук аӡәгьы ираҳаны ара изырҳаӡом, аха идырҳауа ахәыҷы абас иҿырҷааны иҳалшаз ахәыҷы азыҳәаны шәаргьы пату ақәышәҵеит, ҭоуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны анацәа реидгыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычба илҳәоит, анацәа маҷ-маҷ рхыԥхьаӡара иагхо ишааиуа, иаанхаз ргәы ашьҭыхразы акциа ахьымҩаԥырго акыр шаҵанакуа. Ҳара ҳахь, ианҳадҵаала, ус раҳҳәеит, ари даара игәы ҳаларуа акциоуп. Ҳаргьы ҳадгылоит, ҳҳәеит. Дара Аԥсны араионқәа зегьы ирхысит. Ус расҳәеит, абри администрациа ахадараҿы асписокқәа рымоуп, ма аминистрра аҿы сара хаҭала ацәиа салагар, аӡә дсыбжьахар ҳәа сшәоит, сҳәеит. Убыс иагьалагеит дара, ақыҭақәа рыла, араионқәа рыла, нас Аҟәагьы, ԥыҭҩык ртәы. Сара еилыскаауеит, ари зегьыҵәҟьа даргьы ирдыруеит, зегьыҵәҟьа, иҭахақәаз рҭаацәарақәа, абри акциа ишрылымшо, аха ари, ишԥасҳәари, иҿырԥшыганы иҟаларц азыҳәан. Иҳалԥсаақәо даара ирацәахеит, хнызқьи бжаки иҭахаз аҭаацәарақәа рҟынтәи иаанхеит зықьҩык 28 ҭаацәара. Шәазхәыц шәара, ари заҟа игәыҭшьааго. Абарҭ рхылаԥшра ҳара ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абас еиԥш иҟоу, нас, игәышьҭыхго, иашаҵәҟьаны, иаҳҳәап, ҳара ҳхьаа зныруа ауаа ахьыҟоу Аԥсны ари даара гәазырҳагоуп. Анацәа ракәзар, ирҳәон аиааира амш дара рзы шгәырӷьароу, убри иаан ишыгәыҭшьааго. Ҳара ҳзеицәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, еиҵагылоу абиԥарақәа ирызҳаларц. Агәалашәара еснагь иҳацзароуп, уи ыҟанаҵ ҳҭоурыхгьы ыҟоуп, рҳәоит дара. Абас, агәыҟаҵагақәа, ауаа ргәы иахәо ҟазҵо аиԥыларақәа есымша шәаԥхьа иҟазаат, ишәылшо Анцәа шәҟаиҵааит. Иҭабуп ҳәа анацәа сгәалашәаны, убри еиҿызкааз зегь раԥхьа схырхәоит. Шәылшарақәа иҵегь еиҳахо, излышәхыз шәзызқьхаат. Ҳаԥхьа ишьҭоу аныҳәа ду, есымша игәыҭшьаагоуп, аха игәырӷьа мшуп, ҳәарада, убырҭ абзиарақәа рзы Анцәа иқәшәалаат. Абри ҳхәыҷқәа рхы зқәырҵаз аус аҿы шәара шәыда ҳдамоуаат Аԥсынра. Иҭабуп ҳахьышәхамышҭыз, ҳахьышәгәалашәаз. Абраҟара шықәса ҵуеит, хымԥада Гулигьы лҳәеит, исҭахӡам ҳәа, иаҳҭахым, изҭаху ирышәҭ, иаҳа иаргәаҟуа ирышәҭ, ҳара иаҳҭахым, иҳадаҳкылом ҳҳәоит, аха шәара ишәмуӡакәан ишәыманы абра шәахьааиз азы иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны атрансфер арныҟәцаҩцәа рхеилак, урҭ ирывагылази егьырҭ рколлегацәеи ирылдыршеит 1800000 мааҭ иреиҳаны аԥара аизгара. Аԥсны анацәа реидгыла ахьӡала ҳакциа аиҿкааҩцәеи уи адгылара азҭази ирызшан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.